Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul adzim. Bapak Kepala Desa Carabali yang saya hormati, Bapak Abdul Hafid. Betul namanya, Pak? Hah? Abdul Hafid Mekah, lahir di Mekah. Sahabat saya, Imam Desa, Pak Abdul Latif. Ini Qari Kecamatan Watampulu. Ya. Saya selalu ikut bersama beliau MTQ. Tapi beliau tidak pernah juara kalau saya ada. Ibu Ketua Majelis Taklim Muslimah, yang saya hormati orang tua kita, Haji Kambe. Kambe. Yang saya hormati ibu-ibu yang cantik-cantik. Sengaja saya mau naik ke atas itu, apa sebab saya mau lihat wajah-wajah ibu-ibu ini. Aga sebabna, yero ibu-ibu e kalau pakai jilbab, itu lebih muda 10 tahun daripada umurnya. Benar ini, serius nih. Coba nanti ibu-ibu pulang dari sini, buka jilbabnya baru ngaca, pasti beda. Jadi makanya ibu-ibu sekalian, biasakan pakai jilbab. Anak-anak kita dianjurkan pakai jilbab, ya. Jangan kelihatan betisnya. Mending betisnya mulus. Ini betis kayak apa? Kayak singkong. Ya. Jadi yang paling selamat itu pakai pakaian tutup aurat. Sebagaimana yang diperintahkan oleh Islam. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu-ibu sekalian saya hormati, alhamdulillah kita bersyukur bahwa sore hari ini kita berada di Masjid Babul Jannah. Di Babul Jannah ini bukan orang baru, saya ini bukan orang baru, sudah beberapa kali saya masuk di sini. Ya. Sahabat saya almarhum Abdullah udah kembali ke rahmatullah. Ya, hampir bersama dengan saya itu. Ya, saya mau mati dulu nggak jadi, tapi begitu malaikat maut menghampiri Abdullah, saudara kita, alhamdulillah juga sudah berangkat. Ya, tapi semuanya nanti pasti insya Allah isi surga, karena dari kecil beliau itu menuntut ilmu tentang agama dan beliau mengakhiri hidup pada pekerjaan yang baik, yaitu sebagai imam. Insya Allah. Bapak dan Ibu sekalian hormati, makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, engka tellu keadaanna atakku naseng lo mangoloria. Jadi, yero atanna Puang Allah Ta'ala engka tellu keadaanna narekko mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man laqiyani wa huwa yuhibbuni dakhalahul jannah." Nanigi-nigi lao mangolo ri iyya sibawa dalam keadaan cinta, napojika naseng Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, demi natama, demi namate, de natama surga. Dakhalahul jannah. Jadi pada hakikatnya ini, ibu-ibu sekalian, eloki je mangolo ri Puang Allah Ta'ala ye. Ya, loki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, sebab maka iyaro majelis salingnge, majelis ilmu, majelis zikir. Subhanallah. Turungngi pammasena Puang Allah Ta'ala ri masigitta ye. Ibu ada dari Passitangan, bukan Passitangan. Passitangan. Itu malaikat mengawal. Ada malaikatnya duduk bersama dengan kita. Ibu-ibu majelis salim dari Puncak Mario itu dikawal oleh malaikat. Tadi waktu kita masuk, malaikat juga masuk. Cuma nggak kelihatan. Saya dari Pangkajene tadi ini dikawal oleh malaikat. Bersama dengan istri saya. Engkana tono beneku tu. Nah, maaf. Lagi sempat menduda setengah tahun. Luar biasa rasanya itu kalau menduda. Serba salah. Ko tol massu pole bolae, makkeda bali bolae, kengarsi pole naseng janda dudaero. Padahal de itu marigaga tolo maccerama. Masih nengka. Mega ladda to adakku. Iya mana repot laddaka nondanga tau kaloboi. Makkeda ibu-ibu e, "Niga ji paccerama tolli?" Naseng, "Siduren." Duren apa? Duda keren. Ah, saya bilang harus kita mengakhiri masa duda ini. Alhamdulillah, teman-teman di pesantren cariin. Cariin yang mau hidup menderita. Ya. Yang mau hidup pas-pasan, silakan bersuami dengan seorang ustadz. Insya Allah hidupnya pas-pasan itu. Ya. Jadi ibu-ibu sekalian tadi dikawal oleh malaikat dan duduk bersama dengan kita di sini. Nasaba engka metto tu malaikat khusus diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk apa? Untuk menghadiri majelis taklim. Khusus. Jadi jangan dikira makkeda, "Okkoe kosong," de, ada malaikat di situ, cuma nggak kelihatan. Karena malaikat itu diciptakan dari cahaya. Jadi inilah yang menjadi saksi kita nih. Makkedai Puang Allah Ta'ala nangnge, "Narekko engka atakku lao siruntu iya dan keadaannya dia cinta kepadaku," makkedai Puang Allah Ta'ala, "De, de, iye, de mi namate, de natama suruga." Subhanallah. Nah, untuk itu ibu-ibu sekalian, dari mana itu datangnya cinta? Nah, ini ingat waktu muda dia. Cinta itu berawal dari makrifat. Ma'rifatullah, kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti cinta akan datang. Cinta kepada Allah. Bagaimana kita makrifat kepada Allah? Kega je telah mengenal Allah? Ya, apakah Allah bisa dilihat? Tidak bisa. Tidak bisa dilihat Allah itu. Tapi nanigi-nigi tau pegau'i parentana Puang Allah Ta'ala, niniriwi pappesangkana, inatu ma'rifatullah. Dia sudah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko kita sudah terima takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas menerima takdir, maka itu tandanya bahwa kita sudah ma'rifatullah, kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja sinengka makkutana makkeda, "Maga jaro bentukna Puang Allah Ta'ala?" De mullei, otakmu de nullei. Tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi dzatillah. Pikkirikiwi, pikkirikiwi perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pikkirikiwi makhlukna Puang Allah Ta'ala, naiyakia aja nengka pikkirikiwi zatna Puang Allah Ta'ala, makkeda maga jaro bentukna Puang Allah Ta'ala, maloppo ga na matanre. Jangan, otakmu tidak mampu. Pekkoni pale, bagaimana kita mengenal Allah? Lihatlah tanda-tanda kekuasaan Allah yang ada di sekitar kita. Subhanallah, narekko meloki mappikkiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Narekko melo sappai Puang Allah Ta'ala, melo ke misseng Puang Allah Ta'ala, kapese'ni alemu. Narekko missenni to alemu, misseng toni Puang Allah Ta'ala. Appikkiri'ni gare. Iye. Iyaro matae nalengngi Puang Allah Ta'ala duami. Naiyakiya tajamnya luar biasa. Appikkirini gare. Bennengnge iyaro persendiangnge kita hitung di dalam diri kita ini, kita nggak bisa menghitungnya begitu banyak. Lebih banyak persendian kita daripada Kota Pangkajene, kabalnya itu. Siddimi ro tau. Jaji nanigi-nigi tau missenni alena, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nanigi-nigi missengngi alena, majeppu nissettoni Puang Allah Ta'ala. Jaji kapesa jolo alewe. Narekko tissenni aleta, insya Allah tissettoni tu Puang Allah Ta'ala. Aja tapikkiriki makkeda maga bentukna Puang Allah Ta'ala. Kinri munru Puang Allah Ta'ala. De mulle, otakmu de mullei. Subhanallah. Inilah yang perlu kita nih tanamkan tauhid. Ya. Majelis taklim ini berfungsi untuk mencerahkan ibu-ibu kita, kaum muslimin dan muslimat. Saya pingin muslimat ini jangan hanya di kota-kota. Coba datang ke sana tuh, di Belabawe. Dengen-dengen di sana tuh, dicerahkan itu ibu di sana. Ya. Jadi, daerah terpencil, coba sasaran kita daerah terpencil. Di situ ada berapa desa itu, perlu kita datangi. Ya. Nah, ini kalau di sini kan insya Allah sudah banyak pencerahan. Ada safari berjamaah. Ada majelis taklim sudah hidup. Apalagi di Babul Jannah, ya, alhamdulillah. Cuma saya nggak pernah diundang. Ya. Jadi ini ibu-ibu sekalian. Jadi kalau kita datang kepada Allah dengan senang, dengan cinta, maka Allah pun cinta kepada kita. Bagaimana mendatangkan cinta dari Allah kepada kita? Perbanyak silaturahmi. Ya, silaturahmi kayak begini nih, cintanya datang kepada kita. Apalagi sholat berjamaah. Nah, ini perlu ini. Sholat berjamaah hidupkan di masjid-masjid kita. Karena inilah, bapak-bapak dan sekalian, saya lebih setuju tadi yang dikatakan oleh Pak Desa. Mau Muhammadiyah, mau NU, mau Wahdah, jangan persoalkan masalah-masalah itu. Jangan saling membid'ahkan. Nah, itu yang melemahkan Islam itu. Narekko engka tau saling membid'ahkan, saling menyalahkan, itulah peninggalan daripada penjajah Belanda. Sebab memang mereka agar kita tidak bersatu, kalau kita tidak bersatu, maka umat Islam akan lemah. Apalagi sekarang ini, ibu-ibu sekalian. Maka kita harus tingkatkan persatuan kita. Saya setuju dengan Ibu Majelis Taklim tadi itu. Itu masjid kita di Bambu Runcing, ya. Walaupun itu diklaim sebagai Masjid Muhammadiyah, tapi kalau saya itu masjid Islam. Jangan bawa-bawa organisasi, itu yang mengkotak-kotakkan. Makanya saya kalau ceramah nggak pernah, saya nggak pernah, apa namanya, membeda-bedakan itu. Mau Muhammadiyah panggil saya, saya juga beberapa kali sudah ceramah di sana. Nah, yang menjadi masalah itu kadang-kadang akar rumputnya. Akar rumput, oh, fanatiknya luar biasa. Padahal kalau kita di pusat, maaf, maaf ini, saya kebetulan di Jakarta itu hampir 40 tahun. Saya bergaul dengan Muhammadiyah, apalagi NU, teman saya semua. Saya bergaul dengan, apa namanya, DDII, ya, Dewan Dakwah Islamiyah, itu punya almarhum Pak Nasir. Kita tidak ada yang membedakan. Pokoknya Islam, masjid-masjid Islam. Jangan pakai masjid-masjid ini. Pokoknya masuk ke dalam Islam itu, itu sama semua masjidnya. Tidak ada masjid dalam Islam itu menghadap ke timur di Indonesia, semuanya menghadap ke barat. Betul? Kalau ada masjid di Sidrap ini menghadap ke timur, ah. Ya, Bu. Bu, kalau mau mendatangkan cinta Allah kepada kita, maka sambunglah silaturahmi. Pada-padanna sewe, alhamdulillah. Ya, ibu-ibu kan yang dari Pasitangan sana belum kenal saya kan? Nah, hari ini alhamdulillah sudah kenal. Dari puncak sana itu, puncak Mario belum kenal, alhamdulillah. Hari ini sudah kenal, itu artinya tambah persaudaraan. Makin banyak saudara, insya Allah makin banyak rezeki. Narekko meloko pegaiwi dalle'mu, pegetei persaudaraanmu. Itu rumusnya dalam Islam. Narekko meloko paceddeki dalle'mu, pegai mega tau sisala. Sisala maneng bali bolana. Lautanna sisala, timurenna sisala, wattanna sisala, rijanna sisala, dena gaga dalle lo bolamu. Nasaba magai? Sengaja memutuskan rezeki itu, tapi narekko meloko mega dalle'mu, pegai persaudaraanmu. Betul? Maaf, saya sudah setengah bulan nih kena batuk. Ya, dan memang itu musimnya anak-anak pesantren saya itu banyak yang sakit pulang ke rumahnya. Ketoro seddi more. Jadi ini ibu sekalian, mari kita selalu insya Allah menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan cinta. Mari kita selalu bermesraan dengan Allah Subhanahu. Ustaz, bagaimana sih kita bermesraan Allah? Kalau kita kan bermesraan sama suami ya, Bu, ya. Pernah bermesraan sama suami? Oh, sering. Makkedai anakna matokku, baineku asero. Aja je naseng tame bela-bela. Ako matinroki, bela mako, melo matokki sunake ikalongi. Itu namanya bermesraan. Bagaimana kita bermesraan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Perbanyaklah berkomunikasi dengan Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum. Wallahu ghafurur rahim. Masya Allah. Pertama-tama, perbanyak berbincang-bincang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak membaca Al-Qur'an. Jadi, pada hakikatnya orang yang membaca Al-Quran itu sama dengan bermesraan Allah Subhanahu. Tuh. Makanya ibu-ibu sekalian, kalau datang ke masjid ini sholat maghrib, tuh sambung ke, apa namanya, waktu Isya. Jangan ngobrol dengan sesama manusia, tapi kita ngobrol dengan Allah Subhanahu. Coba tadi ibu-ibu yang baca surah Yasin tuh. Ya. Makanya orang Arab itu tidak boleh memperdengarkan suaranya kepada laki-laki. Luar biasa tadi itu. Saya kira umur yang 40 tahun tadi itu yang ngaji. Itu. Subhanallah. Kita ngaji di masjid. Mulai dari surah Al-Fatihah, terus surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, dan seterusnya sampai khatam. Jangan di rumah. Kalau pulang ke rumah itu gangguannya bapak-bapak banyak. Kan malam Jumat ya, ibu-ibunya ngaji, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Kata bapaknya, "Aham." Itu gangguan itu. "Bismillahirrahmanirrahim," kata bapaknya, "Aham, aham." Kata ibunya, bapaknya, "Kalau batuk, makan obat." De tu nabatu, Bu, ada kode tersendiri. Bu, umpamanya nih, habis maghrib kita ngaji di rumah, mau baca surah Yasin, mappaki mattausa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Makkeda bapaknya, "Ahem." Tapatterui bacata apa tapajaiwi? Patterui. Madosaki. Jangan alasan depa tu pura massempajang Isya. Pokokna ko makkeda bapaknya, "Aham, aham," akkeda toni, "Oke, oke." Ya, Bu, ya. Ya, Bu, ya. Tuh. Jadi inilah yang mendatangkan cinta Allah kepada kita. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Muhammad, katakan kepada umatmu, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Bennengnge engkau betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, podangngi Muhammad makkeda, "Accinrolo dokko iya." Ikuti agamaku, kata Allah Subhanahu. Perbanyak sunnah-sunnah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Narekko engka atakku, lorreppeka mangolo ria nasaba parellu, ipigau manengngi parellue," makkedai Puang Allah Ta'ala, "Dia sudah mendekat kepada aku itu." Jadi, narekko to massempajang lima wettuna, pada hakikatnya macawe'ni lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Narekko meloko lebih macawe lagi loko ria naseng, pegai sunna-sunnamu." Sunna-sunna Nabi. Ya, pegai sunnah. Sunnah rawatib, sunnah duha, sunnah tahajud, sunnah wudu. Kalau ini kita, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti dia lebih dekat lagi kepada aku. Narekko iyaro atakku berjalan kepada aku, loria, berjalan, makkeda Puang Allah Ta'ala, aku berlari kepadanya. Narekko mareppei atakku ko iya, sireppa, siko di? Maka kata Allah, "Aku mendekat kepadanya sesiku." Ya, sahasta. Narekko mareppe lokko ria sahasta, maka aku mendekat kepada hambaku sejengkal. Subhanallah. Ini alhamdulillah kita dekat dengan Allah. Jadi, narekko meloki, iyaro energi positif kita dapatkan adanya di masjid. Makanya orang-orang yang rajin ke masjid itu insya Allah bercahaya mukanya. Kenapa? Karena dia selalu mendapatkan energi positif dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan pernah jauh dari masjid. Ipajaini, Bu. Ipajaini. Fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Itu ya. Matinro je wasai munri. Matinro ki. Pajaini. De namarigaga tinro mokki. Itu biasa matinro sanre. Narekko engkani maccinro lai, maaf. Sunnah-sunnah yang dilakukan oleh Nabi, kita ikuti itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upuji ladde jitu atakku. Upujini, waddampengettoni dosana." Narekko degaga dosata, Bu, insya Allah mega tau pojiki. Coba kere ibu-ibu e. Narekko puraki tu mimmana, tengkalingai. Mapaccing tu dosata. Mapaccing dosata narekko pura mimmana tu ibu-ibu e. Itu sebabna lakkainna, narekko malam pertama sampai 40 hari, de napaja maddeppe. Magi nadeppe? Ih, macenning ini tabainena. Aga sebana na macenning? Nasaba degaga dosana. Pada mai tu ana loloe, degaga dosana ana loloe. Amo pekko jana teppana. Ih, maladde mettai puji ana loloe. Magai, degaga dosana. Jadi idi ibu-ibu e narekko meloki terepoi lakketta. Bu. Narekko meloki tu napoji lakkaitta, apa tapegau? Memang nalolo. Allahu Akbar. Subhanallah. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Itu pertama. Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man laqiyani wa huwa yakhafuni, ijtabahu nara." Nanigi-nigi tau atakku lo mangolo ria, sedangkan dia dalam keadaan takut kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aku bebaskan dia dari api neraka." Tuh. Jadi menghadap kepada Allah karena takut, mangolo ke Puang Allah Ta'ala karena takut, maka orang seperti ini akan dibebaskan dari api neraka. Jadi makanya ibu-ibu nanti ini adalah semuanya penghuni surga. Penghuni surga. Biasa nih kita masuk surga. Insya Allah itu adalah janji Allah. Kita datang kepada Allah, menghadap kepada Allah karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang seperti ini insya Allah dibebaskan dari api neraka. Itu sebabna narekko to metau ri Puang Allah Ta'ala, de'na pada narekko to metau kepada padatta rupa tau. Iyatu ko to metau kepada padatta rupa tau, to menghindar. Iyatosi ko to metau ri Puang Allah Ta'ala, mesti kita lebih dekat lagi kepada Allah Subhanahu. Itulah namanya takut. Ittaqullah, dekatlah kepada Allah. Ya. Inna akramakum indallahi, orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang paling dekat dengan Allah. Ya. Orang yang paling dekat atau orang yang paling bertakwa kepada Allah, itulah manusia-manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dekatilah Allah Subhanahu wa Ta'ala, takwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Tuh. Ibu-ibu pada hafal Quran sini. Maqaman. Tuh, hafal Quran, Bu. Alhamdulillah. Jamaah muslimah begitu tuh, muslimat tuh. Hafal Quran semua. Coba ibu-ibu. Maqaman. Masya Allah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka maqaman mahmuda. Di sebagian malam itu, kata Allah, jam 1 sampai subuh, fatahajjad. Attahajjuko. Sebagai apa? Nawafil, tambahan ibadah. Jadi, kalau kita mau dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malam-malam jam 1 kita bangun. Ambil wudu. Sholat sunnah wudu dua rakaat. Kemudian sholat tahajud. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nanigi-nigi tuntukeng mappakkue naseng massempajang tengnga bennie, massempajang tahajue, makkedai Puang Allah Ta'ala, maqaman mahmuda. Akan ditempatkan pada makam yang terpuji, de'na paja natanrere darajatta Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sabana guru-gurutta, ulama-ulama kita, magi natiro deji ga jama-jamanna magi. Tiro makanja mune rita. Magai nasaba tiro itanrere Puang Allah Ta'ala, nasaba natuntukangi sempajang tahajud. Di sinilah kalau kita mau dekat dengan Allah Subhanahu. Kita takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, takut kalau-kalau dosa kita tidak terampuni. Maka malam-malam kita beristighfar. Ya Allah, egana dosaku, Puang. Taddampengeng manengi dosaku. Biasaka mappakkue. Eh, Puang, taddampengeng manengi dosaku, egana je kasi dosaku, dosa wattungka, detto wattungka, eh, Puang, taddampengeng maneng. Malam-malam itu kita bangun malam nangis. Engka riwayat Sri Munri, iyaro apinna neraka. Maddilla-dilla. Melo ridapi watakkalena tassiddi tau iye. I magi setiap melo nadapi watakkalena teppa mate apie. Herangi. Magi na mate na cubanna menana nalepekka ronangi ceddo ai ma. Herang. Engka suara kebenaran nangkalinga pada, "Eh, Pulan, misseng moga je mana mate apinna naraka narekko meloka nadapi. Biasa ko terri tengnga bennie, mengngerangi dosamu, nassuai matammu setitik. Iyena tue matammu nassabari wolo apinna naraka, sehingga de nanreko api neraka." Tuh, Bu. Bu. Ibu. Biasa niro terri tengnga bennie. Biasa na Ustaz, magi tetterri naseng, nasalaika bapak. Tennia iya yang dimaksud. Tapi narekko engka tau merasa berdosa kepada Allah dan kepada sesama manusia, kemudian dia bangun tengah malam, nengngerang maneng sininna dosana, bertafakkur, "Eh, kasina. Manengka je mappakkoro de wattungka je kasina. Eh, Puang, taddampeng kasi dosaku." Dece ulle ya Ustaz, terrie. Loko mala lasuna mutoroi. Massuni tu matammu. Tapi memang, ibu-ibu sekalian, kalau air mata pertaubatan itu memang nggak bisa dibuat-buat. Nggak bisa dibuat-buat. Coba-cobalah ibu-ibu, renung-renungkan maneng, rana-rana maneng sininna dosata. Eh, Puang, kakasi dosaku ko lakekku, de pakasi usempa melo, melo aga senna, melo addampeng, magi kasi na mate. Pura wala dina ko kantona de upau-paui. Ustaz, kan narekko dosata sesama manusia, de naddampengi Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kalau saya mau mello addampeng ri Puang Allah Ta'ala nasaba dosaku sesama manusia? Tentu makkeda, "Eh, Puang, mega tu kasi dosaku lo kepadakku rupa tau. Depa ulle wajai dosaku, depa ulle addampeng na mate kasi. Eh, Puang, tale dosaku. Tawajaranga dosaku. Ya, Ambil alih dosaku, Puang, okko atammu. Nasaba pammasemu, Puang, taddampengeng maneng dosana iyaro tau purae lao zalimi. Memang tenniaki Puang Allah Ta'ala melo addampeng, tapi makkedaki, "Eh, Puang, tala manengngi kasi tambil alih dosaku kepada rupa tau." Namanya juga berdoa. Ya enggak? Berdoa aja. Mau diterima, mau kagak, itu urusan Allah. Berdoa saja. Oke? Tuh, sama dengan kalau kita ke suami. Bapakna, sawe si je wita tase'e makkuewe. Melo kaje melli useddina manu die. Makkeda bapakna, sabbara mukko, engka motu matu dalle. Namanya proposal. Proposal kepada suami. Ya enggak? Tidak ada salahnya. Makkedai suamimu, "Pina makanja ko je wita, makna." Wih. Amo je de mellenga lipa bapakna, ko makkeda ko pina makanja ko wita. Aja naria. Ya? Nah, ini ibu-ibu. Jadi, perbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbanyak bertobat kepada Allah. Narekko iyena pegau'e, insyaallah nabarakkakiwi kehidupatta Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabi Yunus, pura tengkalinga sejarahna. Iyaro Nabi Yunus alaihissalam, iyaro umma'na siratumi sebbu. Beliau dulu Nabi Yunus itu berada di Irak. Weh, manengka umma makko siratumi sebbu. Napanrasa-rasa Nabi Yunus. Onro keddona. Mappangajai Nabi Yunus makkeda, "He ummakku, sadar-sadar menoha. Narekko de mengkalingai adakku, usalaiko. Melo itu datang pole paccallanna Puang Allah Ta'ala." Tapi iyaro umma'na de nengkalingai. Akhirnya Nabi Yunus tellungesso pi melona pole paccallanna Puang Allah Ta'ala, madde. Madde di tengah-tengah umatnya dalam keadaan makeddo umatnya. Akhirnya madde Nabi Yunus. Tellumpenni tellungesso poleni tanra-tanranna paccallanna Puang Allah Ta'ala. Melo maruttung langi. Akhirnya engka tau sadar. Lo podangngi ulamae makkeda, "Ya ulama, tennia to kaji iro napodangngi Nabi Yunus makkeda melo engka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Manengka je makkoro langi maka nabolong. Macawe ladde mana lokko ridi." Akhirnya makkedai ulamae, "Iyenatu." Makkeda, "Pekko pole carana supaya de najaji paccallanna ko Puang Allah Ta'ala ko ridi?" Nasaba iyaro umma'na Nabi Yunus siddimi kampong. De napada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seluruh, untuk seluruh manusia. Tapi ya, nabi-nabi dulu itu hanya di, apa, hanya satu kaum. Akhirnya makkedai ulamae, "Degaga jalan saliwenna loko toba ri Puang Allah Ta'ala. Ala manengngi anakmu, ala nuremu, ala waramparammu molori talapangnge, mappa mengakui dosamu ri Puang Allah Ta'ala. Toba ko aja nampego pemeng iyaro nacacce Nabi Yunus." Akhirnya lo manenni pakkampongnge ko tengngana lapangnge. Toba liro Puang Allah Ta'ala dengan tobatan nasuha. Akhirnya natarikni Puang Allah Ta'ala balana, de najaji. De najaji. Nasaba magai engkai tobat. Makkutoni idi ibu-ibu sekalian, narekko engkaki tiri mello doa ri Puang Allah Ta'ala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, de napaja Puang Allah Ta'ala naturus mamasena. De najaji. Sementara Nabi Yunus yuji ri Puang Allah Ta'ala. Begitu di tengah laut, de nulle lupi jokkai nasaba magai penuh laddai lurenna. Akhirnya yundi makkeda, "Niga nokone, niga naluppa lo ri tasi'e?" Nabi Yunus luppa lo ri tasi'e, teppa yamma ku balewe. Ujianna Puang Allah Ta'ala, nasaba magai? Iyaro Nabi Yunus nasalai umma'na. Nasalai umma'na. Jadi tu paddakwah de nawedding nasalai jamaah, de nawedding. Yako meloko nacalla Puang Allah Ta'ala ko paddakwah, salaini umma'mu. De nawedding. Ya Pak Latif. De nawedding. Aja salai jamaah. Macai tu Puang Allah. Ini Nabi Yunus. Siaga ettana jemma ko balewe. Iya mana ne passu ko balewe, sadar mana ne madosaka, usalai pale ummakku. Mappani baca, "La ilaha illa anta." Tuh. Ya, makanya ibu-ibu, umpamanya ada permasalahan kita hadapi, permasalahan keluarga dan lain sebagainya, bacalah, "La ilaha illa anta." Insya Allah, sebagaimana ya Nabi Yunus juga dikeluarkan dari perut ikan karena mengakui dosanya. Makkutoni di, takui dosata di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika nanti kita bertahajud. We, Puang, makkuji, makkuji, taddampengeng lalo ka, Puang. Di situlah. Jadi harus jujur kepada Allah Subhanahu. Yang ketiga, yang terakhir. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man laqiyani bil mauti." Nanigi-nigi tau lao ketemuia nasaba mateni. Engka tau mate. "Wa huwa yastahyi," sedangkan dia malu kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyaro malaikat pencatat dosae, usure, lo perintahkangngi nallupai dosana iyaro atakkuro. Jadi usahakan nanti kita selalu dalam keadaan malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malu kepada Allah, akhirnya kita kembali kepada Allah dalam keadaan malu. Makanya seorang hamba itu selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merasa selalu dipantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merasa selalu dipandang, diintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dia tidak berani malu berpikiran kotor. Ya, malu. Masiri i narekko manre seddie sesewwa na de nahallala. Malu kepada, masiri narekko mappagewangngi bali bolana. Malu kepada Allah. Nah, orang seperti ini yang malu kepada Allah karena merasa diintai, "Allahu ma'i, Allah selalu bersamaku, Allahu syahidi, Allah menyaksikanku, Allahu nadiri, Allah memandangku." Kalau ini dalam keadaan seperti ini, maka kita tidak bebas berbuat apa kecuali kita malu kepada Allah. Narekko iyena, insya Allah. Tellu nangero, pertama, usahakan selalu dicintai dan mencintai Allah Subhanahu. Yang kedua, datanglah kepada Allah dengan dalam keadaan takut. Artinya, dekatkanlah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, milikilah sifat malu. Malu karena segala sesuatu diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah sebentar lagi masuk waktu asar. Semoga insya Allah pertemuan kita hari ini pertemuan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah mudah-mudahan pengajian kita ini, Majelis Taklim Muslimah, insya Allah diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya harapkan majelis taklim kita ini selalu berkembang. Ya, jangan hanya di kota-kota seperti Carabali ini, karena insya Allah sudah jalan. Tapi bagaimana kita ke Pasitangan sana? Lasiwala. Banyak, alhamdulillah. Ya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ولمشايخنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.